Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-'ilma arfa'a as-sifatil kamaliyah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية وصلى الله على سيدنا محمد الذي ملأ الله تعالى قلبه صلى الله عليه وسلم من جلاله الأعلى جل وعلا وعينه صلى الله عليه وسلم من جماله الأسنى فصار صلى الله عليه وسلم مسرورا منصورا وعلى آله وأصحابه والسالكين على نهجه فنالوا خيرا وافرا أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Hadratul Mukarramun yang ulun muliakan, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus yang berhadir pada tempat kita malam hari ini, bapak-bapak, ibu-ibu, dan sanak ulun, jamaah majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala bentuk pujian milik Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah kembali di malam Jumat ini kita diberikan kesehatan, keafiatan, dimudahkan langkah kaki kita untuk bisa berhadir di majlis kita tercinta, majlis kita yang mulia, majlis Nurul Ihsan, dengan satu tujuan, yaitu menjunjung daripada perintah daripada Syekhuna, guru kita. Mudah-mudahan dengan berkat kita menjunjung perintah dari guru kita, Allah Ta'ala jadikan ilmu yang kita tuntut menjadi ilmu yang bermanfaat di dunia wal akhirah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan ilmu yang kita tuntut menjadi ilmu yang barakah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa peliharakan guru kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa peliharakan keluarga sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ma'murkan majlis-majlis sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa mudahkan segala urusan-urusan sidin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita seberataan murid-murid yang diakui sidin fid dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam kita curahkan, kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para istri-istri beliau, anak-anak cucu beliau, zuriyah-zuriyah beliau, para sahabat-sahabat beliau, serta para ulama-ulama pewaris ilmu beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita melanjutkan kitab Kifayatul Muhtaj yang dikarang oleh Syekh Haji Abdul Malik, yang mana di minggu yang telah lewat kita telah membahas, telah membicarakan
masalah pembagian tentang air. Sudah tuntung pembagian tentang air, yang mana ujar musannif semalam, air ataupun banyu itu tidak lepas daripada yang tiga macam. Ada yang air itu tahirun mutahhirun, suci dan bisa mensucikan. Ada juga air itu yang suci cuma tidak bisa untuk mensucikan. Ada yang air itu air yang mutanajjis atau air yang najis. Kelanjutannya catatan, kalau ada air dua kullah maka air itu dikatakan air yang banyak. Jadi apabila di dalam kitab-kitab fikih menyebutkan air dua kullah ataupun lebih, maka itu dihukumkan air yang banyak. Tetapi ujar Sidin, kalau air itu kurang dari dua kullah, maka air itu dikatakan dengan air yang sedikit. Jadi di fikih itu banyu itu banyak lawan sedikit. Kadada nang maalang-alang tanggung tuh kadada. Pokoknya bilanya kurang dari dua kullah, meskipun itu hanya salitar saja, maka dihukumkan banyu itu banyu sedikit. Beda hukuman dua kullah fikih di dalam lawan dua kullah kita. Kita mungkin beranggapan banyu nang 2-3 ember itu sudah hukum banyak. Cuma di dalam bab fikih, banyu itu kurang dari dua kullah, meskipun sedikit kurangnya dihukumkan banyu itu banyu nang sedikit. Jadi bilanya kita jadi fikih air yang sedikit berarti maksud di dalam pembahasan fikih itu air atau banyu itu kurang dari dua kullah. Adapun air yang dua kullah itu pada bejana yang persegi 4 kelah, sehasta 1/4 persegi. Dan pada bejana yang bundar, lebarnya sehasta berkeliling dan dalamnya, mungkin ini kalau nang jadi itulah, mungkin lebarnya itu sehasta 1/4, lebarnya 2 hasta setengah. Lebarnya dalamnya 2 hasta setengah. Jadi kurang lebih sehasta 2 hasta, mungkin saya ini kalau lah. Nah, 2 hasta setengah. Lebarnya itu panjang dan lebarnya sehasta 1/4, dalamnya 2 hasta setengah. Semalam banyak ada tuntung membaca yang jadi bingung. Atau ujar Sidin kurang lebihnya 216 liter. Nah itu jangan nyaman, sudahlah belinya 216 liter, berarti banyu itu 2 kullah hukumnya. Cuma bagus saja juga, jangan juga kita maulah bak mandi itu mempas 2 kullah, 2 cibukan kurang dah 2 kullah lah. Jadi balabih. Seandainya kita pakai baik itu buat mandi ataupun berwudu, banyu itu tetap mencukupi 2 kullah. Dan hebat ujar ulama itulah, banyu nang di kolam nang dipakai untuk berwudu itu banyunya harat. Karena terulak-ulak di situ orang berwudu. Kalau zaman wah ini kan orang berwudu tak buang. Kalau orang bahari zaman berwudu, banyu wudu itu di kolam itu aja. Cuma perlu diperhatikan seandainya kurang isi. Jadi kadarnya kurang lebih 216 liter. Ini menurut penyelidikan orang yang meneliti. Jadi kita ini terima bersih sudah. Juga ada pula kaul ulama yang mengatakan air 2 kullah itu 270 liter. Munang ini tak banyak, tangalih. Maka kebanyakan ulama kita mazhab Syafi'i mengumpati air 2 kullah itu 216 liter. Itu nang banyak dipakai oleh ulama-ulama kita mazhab Syafi'i, yaitu yang saya baca di dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh. Ini nang dibaca guru Malik nih lah. Dalilnya ujar Sidin nang 270 liter ini ada di dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh.
Juz awal halaman 122. Kada juga kita bisa kitabnya ya Allah. Ambil percaya aja kan sudah. Jadi kalau kita ikut kaul ini maka mungkin kaul ini yang paling apik. Memang nang apik kayak itu, Bang. Mun hendak apik umpati nang 270 liter. Nang 216 liter Bang bujur aja juga. Bujur aja juga. Peringatan jangan guring katanya ya Allah. Jika kita hendak bersuci pada air yang sedikit atau dalam kurung air itu kurang dari 2 kullah, tidak boleh dengan dicelupkan ke dalamnya tangan kita nih. Banyu itu kurang pada 2 kullah, jangan ujar sidin tangan kita dicelupkan, tetapi hendaklah dengan dicibuk lu garhet lah. Paham ya kalau dicibuk lah. Oh paham majinya kada ada ya Allah. Jadi kadang alih ulun mencari bahasa. Nya ngalih pian lah orang hulu sungai ini suruh bahasa Indonesia kudu mangalih benar. Alih benar. Ya betamu kawannya lah. Nanti jar nih kawan nih bahasa Indonesia, surang nih gengsi ya Allah. Supan juga nah kada bahasa Indonesia. Jadi mah antisipasi ya bahasa Indonesia. Hendak juga bahasa Indonesia. Nanti jar kalau ketemu kita rawa-rawa ya. Nah, rawa-rawa tuh bingung orang Jawa. Rawa-rawa tuh kumaan ya Allah. Rawa-rawa tuh bahasa rawa takaluar melusunganya ya Allah. Ulun bisa di hotel guru ahita di Surabaya, hotel Grand apa itu namanya? Grand Akasia di seberang Ampel aja. Jadi lawan abah di hotel tuh. Pas ulun naik lift, turun lift. Tapa imbaik, kada tahu jawaban orang Banjar. Cuma logat orang Banjar ini kada kau dibuang. Apalagi Mas ada kopi kah? Nyakahnya tuh kada tahu dibuang ya lah. Nyakah ini ciri khas orang Banjar sudah. Ya lah. Ada teh kah aja. Nah, bujur ya bahasa Indonesia cuma kahnya kada membuang. Jadi kisah di dalam lift tadi orang apa? Orang tuh pandai bahasa Indonesia. Cuma lagu Banjar nih kada kau dibuang. Jodoh orang Banjar potongannya. Cuma ulun kan hendak mandiri, kada mandiri seorang. Nang lucu itu pian lah kira-kira orang tuh kada suah belip. Suah belip tak lantai 6 turun ke bawah kan lantai 1 nih, picikan lantai 1. Sebelum lantai 1 tuh di lift itu ada juga nang memicik lantai 4, lantai 3. Jadi tang dulu tuh keluar kan 4 dulu 3. Jadi tiap kali lift keluar udah buka keluaran sih Den. Jadi jangan bubuhan nang apa pegawai hotel nih, Pak belum sampai. Kan masukkan pulang sekalinya tak keluar Banjar. Iya kah jarnya orang Banjar sekalinya aja orang mana orang Banjar ngajulun orang Banjar hendak juga bahasa Indonesia ya. Setiap lift berbuka lift lantai 4 terbuka keluar modelnya nih lah. Kira sampai sudah. Jadi hati-hati juga pian belip tuh lah. Kalau pian tak kajut ya kalau tadi. Nah, jadi ujar sidin, seandainya kita hendak melakukan bersuci, baik itu berwudu ataupun mandi wajib, jangan langsung dicelupkan tangan kita ke dalam banyu yang kurang dari 2 kullah tadi. Munnya lebih dari 2 kullah kada jadi masalah. Tetapi hendaklah dengan dicibuk atau ditumpahkan, dan jangan pula titik sisa air yang terpakai. Artinya pakai cicibuk bahasa kita apa? Gayung kah? Ember. Atau ujar ulama minimal seandainya kata ada cicibuk, ketika kita mencibuk banyu pakai tangan, niatakan tangan kita itu sebagai cicibuk. Jadi seandainya kita imbah membasuh muha tadi, bekas basuhan mang muha tadi titik ke tangan kita celupkan pulang ke situ kada ada hukum musta'mal. Jadi kita niatakan mengambil banyu tadi, tangan tadi hukum sebagai cicibuk, sebagai gayung, sebagai tempat alat untuk mengambil air. Dan jersidin, jangan pula titik sisa air yang terpakai. Jika yang demikian air itu menjadi musta'mal. Seandainya titikan bekas kita wudu itu atau bekas kita mandi wajib tadi banyak titiknya ke tempat banyu yang kurang dari 2 kullah tadi, maka bisa menyebabkan banyu itu musta'mal. Kada kau dipakai lagi gesan berwudu, kada kau dipakai lagi gesan mandi wajib. Cuma gesan membasuh piring, gesan misalnya apalah, gesan membasuh baju, basuh bati silahkan kada apa-apa.
Cuma untuk bersuci kada kawa lagi. Untuk raf'ul hadas, izalatun najasah, mengangkat hadas ataupun mengangkat najis, menghilangkan najis, kada kawa dipakai lagi. Cuma sudah ada kadarnya lah. Perubahannya itu selama perubahan itu dianggap perubahan yang parah. Kalau seandainya kita berwudu nang kepercikan itu kada banyak, kita ambil contoh saya sedang seember, kita berwudu, kepercikan, kada kepercikan tuh ngalih. Cuma kepercikannya tadi tuh kada banyak, kada parah, kada nang betuntum kok orang Banjar. Nang betuntum berwudu di muka ember tak kada. Bakahiga aja, cuman titikan tuh wajar, kepercikan tuh wajar. Munnya kada banyak, kada mau ubah banyu tadi menjadi mustakmal. Seandainya kita contohkan kepercikan yang kita wudu tadi, kita ambil misal apa? Kita ambil misal kasumba, ketitikan ke banyu nang seember tadi, kada merubah sifat banyu baik itu warna, rasa ataupun bau, kada berubah, maka hukumnya kada mustakmal. Berarti kepercikan yang sedikit itu kada mustakmal. Jadi jangan juga kita ini terlalu apa ngarannya, terlalu modelnya was-was, mengambil lah banyu di tangan berjauh berpuluh meter berjauh pada ember gurah eta, maka cicibuk ada pakai tangan sampai ke 10 meter habis banyu di tangan. Kejauhan berjalan, artinya sekadar kita ada ihtiyat, ada beapik berhindar daripada banyu tadi sudah cukup. Jangan terlalu mempersulit diri, jangan. Agama itu mudah asal belajar. Munya kada belajar gue lah lapah juga. Makanya di dalam sebuah syair lah, jadi dalam sebuah syair di dalam kitab Ta'limul Muta'allim itu, fasadun azimun, kebesaran nang parah, kerusakan nang parah, kerusakan nang besar apabila seorang nang alim kada mengamalkan ilmunya ataupun orang nang ahli ibadah cuma jahil tanpa ilmu. Karena orang ini karena jadi patokan orang. Kayak itu tuh juga. Jadi kita untuk belajar itu supaya di dalam kita beribadah itu nyaman. Makanya perlu belajar baik itu tauhidnya, fikihnya dan tasawufnya. 3 sarangkai nih. 3 sarangkai. Nang ujar ulama tauhid itu ibarat kepala, fikih itu ibarat anggota badan, dan tasawuf itu ibarat jantung. Orang itu kada mungkin hidup tanpa kepala. Siapa nah ada hidup kada kepala? Kukura aja tuh ada kepalanya, pepatak bener ya itu. Ada kepalanya itu. Jadi siapa nang hidup kada kepala kawa? Artinya kita ini kada kawa hidup kada bertauhid. Itu tuh lah. Yang pertama. Yang kedua, fikih itu ibarat anggota. Amun tangan kadada, batis kadada, hidup cuma kada bagus dilihat. Lalu supaya bagus, fikihnya bagus juga. Nah, adakah pulang orang yang hidup kada kawa kada berjantung, kada kawa? Mati bener lah. Meskipun ada kepala, ada kepala, anggota tubuh lengkap, jantung kada ada, kada kawa. Artinya 3 hal ini 3 nang saling berhubungan. 3 nang hal nang saling berhubungan, melengkapi satu sama lain. Tauhid dulu apa ajar Imam Ibnu Ruslan di dalam kitab Zubat. Kada ingat dalilnya nah. Awalu wajibin al abdi kah? Kurupat walah. Awalu wajibin al abdi apa? Ma'rifatul ma'bud bil itqani, kalau kada khilaf kata syairnya. Awal-awal nang wajib atas seorang hamba ma'rifatul ma'bud, mengenal orang nang inya sembah dengan keyakinan. Di dalam kitab Zubat telah. Jika yang demikian air itu menjadi mustakmal, maka tidak sah bersucinya, ujar Sirin. Nah, jadi perlu juga kita mengetahui apa nang banyu nang mustakmal, supaya manakala kita beribadah pas sesuai dengan anjuran agama.